Aaji Soipano, nara olenkang' ole Ntiwua, nara oloorparkeneti torgilata, naing'uaa Irmatapatu, nara oloolnyangulo te Murate. Amaa nye nai mpaka ine, amaa duo ena enoo nkajijik enaata kigira asuja? Siritayie Kisongo atishipe paalotu enkop inyi. Amu ore irmurran le Kisongo nairiamariyie natadua olee ore empija nayioloki intae olee menare ng'ole nitii kurum oonkishu. Ore paiter ayiolou irmurran le Kisongo enaa esirit nabulunye naa piiteru aajo ate the mighty south erikito ormurrani opi le Livona. Oyie kamaa amu ina kiteng oshi ntera airikoki orkidong'oi itanatutua? Lelo orkilikuai oing'ua irmatapatu. Oyie kesipa enajito oltasat. Naa ore enaitisip, ore tolosho lormatapata amu pookin naati sii peeku enedung'i irashe, amu keyiolo nai ninye emurua Narok atua ormuate eitu aikata emany oltung'ani nitu aikata emany enkiteng'. Ore piiter ele tasat tormatapata ajing olorika le deputy governor, nikitoni Nyankole 2014 2015 nikipuo aatoniki naa olelenku orgavanai naa Memusi orbungei naa irkidoru pokira. Ore ena nikitoniki ele tasat nikilikuan ake iyiook imbaa are. Ejoki iyiook Amaa naaji olmurrani oyieu olarrabal nemeeta elong'o nemeeta imbaa ololo naata aing'oru nyoo tolarrabal? Nikijoki kiyieu esiai nikilikuanishore iyiook kaja oota mpala, ore inakata naa olmurrani ake lo Lekuntus oidipa diploma tolosho lormatapati. Ore pee kindip entumo enaa duo, ore pee ekenyu niger ilo murrani lo Lekunus naa entonata nabo. Oyie keteleja iyiook ina olong. Ore enatusujua pikipuo ajurr ate nikiyiolou ajo long'oi ng'ole mikiata ombaa naapuo olarrabal, nejoki iyiook ore amu inakata iyakuku ilewa tenishokinono sukuul. Neun tenkopis enye elaki wenkamisini naa Ilnyangulo oor aoriki Ilnyangulo bursary. Amaa mpaka ine eteleja ng'ole iyiook tenkiriamari. Ore eneuni, ore pikidumu ormurrani tenaa ototii inkishu oji Osoi nikipik abori oltim lenye. Ketanarua Osoi? Amaa mpaka ine nai enajoki intae enejo ele payian ee Eton naake ninye ijojo ajo elejisho naa atii nanu aboitare toltiren. Ore peelotu olmurrani lo Lekundus alo promotion amu etuoki promote metaa director neshukokino iyiook irmurran nejo ninye itu ng'ole enkiteng' naa erubata inyi namaoru intae namajo aya amu itu ng'ole aisho itu ng'ole ajo ilepu ajo kitii enkerai. Nisho iyiook irmurran maape enkiguana nikipuo nisho iyiook iropiyiani nikiwoshie entumo enkang nikiyau ormurrani lormolelian lenkang e Nkaitoli. Enoolong ake kitiakitia ormurrani ele itu eshukuni eshomo ilo murrani esiai iterua esiai eeta nkinyara neyiolo Enkai ang naa entaboi ena leju nikitang'oro alang'oro esaloi niking'ar enang'ole kiyieu. Oyie kamaa tine kesipa ele payian ololejisho enaa olosipaki nitabaya. Ore peelotu ng'ole enkiting'oto e siasa nejoki ele murrani le Nkaitole ore paamashoro amu ira enkerai nanana akaing'uraki esiai permanent paa enashomo nanu nalo kake paamashoro atejo naa ng'ole kaitagol nepik revenue. Ore piigil inkishu nejoki iyiook irmurran oyie eton ng'ole ake nena ng'ole rubata inyi. Amu atoishe ng'ole natoiwuo ntae hoo duo enaa kayiu nkulie kera eini oshiake enkerai botor etii eini oshiake nkera kutitik etii embotor aji. Eton ake ayieu ntae. Keeta tenakata ormurrani oji Joel Tiampati otii enkopis enye mayiolo taata amu njo oshi ibelekenya ele tasat. Oyie kamaa mpaka ine ketii eleja najo nanu inji inenkutuk ai siritai mugie kitubulutua netumurataki ng'ole iyiook naa ore oshi enisiyi ormurrani newosh olchoni nejokini inyio amu itaa olee Amaa amu esipa rishat intokitin. Oyie kanyoo taata pikincho ena olong elusoo itu ing'at iyiook inoshi kulie? Amaa tenakop, amaa duo enaa council inyi eimakini, emindipa sintae atamej ake ninye naa nabo, emiatata too lelo momo. Amaa apa amu nejia naa etiu pikintanareyie paaja paitodorrop. Amaa pejo ormaasani enemayianisho enkolong ang enilepu tang'oro iyiook iltoi loomanya naa enidoyio nemishoru toki ang. Iyie amaa tenakata amu kiata irkansolani aare loolnyangulo, akijito dii peedoyio ololee enaa kijito peetoki apona? Ore ng'ole emayian iyiook toomanyat amu kishomoita manyat netiakaki iyiook entoki eneetum. Keyiaa oshi empiron olayioni. Kira ilasho kake ilasho oota nkishu. Amaa naaji taisere mirrishi tenemerik ilasho meeku nkishu naibirutuo? Paa ng'ae ibirutuo maa iyiok? Paa kakitum mibiruni iyiok nikietuo naatoi sii enkop nikitubulutua nikitudupa sii aibung'a long'oi. Ememakua ninye ilayiok otoiwuoki nemurata nitasho neponu aaku naa irkibirot itu taa Enkai naitawuo. Kijito matabolu nkonyek amu nenjore tooshi nkishu. Naa ore amu etii loo papa netejoki taa apa kerisio olayioni botor ong'ae omenye. Matiaki naa kenya iltasati ore eninko eniisho terruat nejia aiko. Pee miilany iyiook inkatitin amu enepuo etiu enaa empuruo eitu. Ajoki intae olosho le Kisonko oyieu mairrugo ilukuny matodol enetii inkishu. Katia rishata taa pepuo irmurran enjore aa irmurran enetaa irmoruak? Wee eniigorr inkishu, karmoruak taa pishiru enaa irmurran? Oyie igorito naa taata. Eng'urai enaing'uikini.